Municipio de Huatajata markatxa Altupata markakamawa kutt'anirakiñäni, uksa tuqinxa pasiri 21 uru aka octubre phaxsita jalaqkipanxa. Aka kunatixa Festival de Danzas Autóctonas, Tarqueada ukhamaraki Moseñada thuqhuwinakawa uñast'ayasiwayi, uka tuqinxa walja provincia suyunakatwa chikanchasiwayapxi, ukhamaxa jumanakampi chikt'ata aka phunchhäwi uñjawayapxañäni. Bienvenida a la capital nacional de la Tarqueada, provincia San Pedro de Totora, Unión Collana, Oruro. Los aplausos, por favor, para los hermanos de la capital de la Tarqueada en Bolivia. Bienvenidos a la cabeza de la misma Tarqueada. Estamos presentes el día de hoy. Las hermanas y los hermanos, Juventud Unión Collana de Oruro. Bienvenidos, Juventud Unión Collana. Desde Oruro, Bolivia. Nuestra primera autoridad, de la ciudad de Alto, a nuestros secretarios municipales, Rudy Valladares, presente también, a nuestro secretario Carlos Parque, muchas gracias por estar presente en este quinto festival de la Moseñada y Tarqueada. Ukhamatwa aka amtanakax askirjama phuqhasiwayi, ukhama lurawinakampixa askirjamawa turismo sarawinakar uñast'ayäwi, ukhamaraki economía, qullqi jiltäwix ch'amanchasi sasinawa aksa identidades wakichäwpachasa ch'amañcht'ataraki. Ukhamarunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamaya. Jikisiñkama.